Kei te hāmenetia he tāne nō Te Tai Tokerau whai muri iho i te tukinga waka i te rā whānau o te Kuini i Tākiwira i mate ai ngā tāngata tokotoru, i whara ai ngā tāngata tokowhā. E 49 ngā tau o te tāne, ā, e whitu ngā hāmene kua utaina atu ki runga ki a ia mō te hautū haurangi i tōna waka i mate ai he tāngata, kotahi te hāmene mō te oma atu i te wāhi i tū ai te aituā. Ka tōia ia ki mua i te Kōti o Tākiwira, a tērā Rāpare.